Sakantikon rimchaksoa ia gital video-na. Da·alba na·songni comment-rangna aganchakna gita ia video-ko ra·baenga. Na·songna ia video-de na·songni comment ka·giparangko aganchakgen, jeko na·simang ma·sina sikenga. Deba anga da·ode saksan aganchakjawa, uan angni ripengko okamatgen, iano bia na·songni comment-ko poraigen aro na·songni comment-ko angko sing·skagenmo. Ukosa anga joljol na·songnade aganchakskagen. Degimina jerangan nambejok, ga·sujok, namaha, re·bajok, dakchakajok ine comment ka·a, uarangkode iano ra·napjawa. Indiba dingtangmancha ma·sina sike comment ka·atengachim, uarangni comment-rangkosa anga ia video-de ra·bagen. Da·o an·ching joljol ia video-ko nianggen aro angni ripengkoba ia biapona okamatgen. Hai, baju re·babo. Iming ripengrang, ian angni ripeng. Uni gimin da·ode na·songni comment-rangko bia poraiatgen aro bian na·songni comment ka·giminko ango sing·skagen. Da·ode bia bini gimin kan·dike na·songna talatchenggen, uni ja·mano na·songni comment-rangko bia ango sing·skagen. Hai ripengrang, angni bimingde Silgong Sesmarak ong·a. Da·ode, an·chingni ia video-ko sing·aniko a·bachengaino bia angko sing·gen. Anga bini sing·gipa kattarangna na·songna ia video-na aganchakgen. Iade bini sing·gipa kattade ong·jawa, indiba na·songni comment-rangan ong·gen. Na·songni comment ka·giparangkon bimingrangkoba mingatgen. Aro comment-rangko poraie joljol a·bachenganggen ong·a. Da·o na·simangni comment-rangko anga sulsul poraiatgen. Indiba jemangan uie ra·na sike sing·atengachim, uakosan anga poraiatna gita nangnika. Training editor sing·ataha. Oi ada, Dimsengni buriko nina video taria. Iana aganchakgen. Skangba ada Dimsengo permission ra·na gita nanggen, iani gimin tarina gitade, angaba skatangde tarina gita man·jawa, angaba ma·sija, ada Dimsengni buride sawanming bimingkoba man·ja, marigipa songkoba ma·sigija, mijao changsa ada Dimsengchi re·ang mangmang nikbamo. Da·o minggipin sing·anide, Salgrik M Sangma sing·atskaha. Ada Dimsengming na·aba Ladakh re·angbo na·aba, ine sing·atskaha. Wah! Ladakh, wah! Ladakh re·na gitade skachim, gimikchinan sokpanade skachim, ada Dimsengming biade rimgenchim, indiba angan tangon tangka dongja. Da·o mitingde tangka dongkujani gimin Ladakh re·na gitade chol dongpakujamo. Sepangona roramna gita nanga, salanti petrol chipna mangmang dongkuja, uade Ladakh sajok. Jumangan nikkujangade. Jen somoio anga angni 100K subscriber gapjoko anga plan-rangde ka·gen. Na·song ta·rake angni subscribe-ko 100K gapatbo. Unode anga dingtangtang biaprangchi re·ange moto vlog ka·genmo. Da·o minggipin comment, Halmen Marak comment ka·ata. Aiao angni comment-ko poraiona senge donga, tuna spiljok angade. Mitela nang·ni comment ka·anina, da·alde nang·ni comment-kon seng·gnang ong·e ia video-de ra·baskaha. Aroba nang·ni comment ka·e donakoba, tanggimin comment poraianioba nang·ni bimingko niksona gita man·gen. Da·o minggipin comment ka·ata, Salkam Marak. Nang·kode gisik ka·sine nika brother. Ka·sin bebeankon gisikde. Angko gisik ka·sine nikani na? Ue. Angaba ma·sija, gisik ka·sinama, gisik ding·ama, ma·sikujamo. Mitela nang·ni chanchichipe angko comment ka·anina. Are gisikde ka·sinjane, indiba ding·rak aro ka·nangrakade. Uni gimin simsakbo. Hai, minggipin comment. Da·o comment ka·atgipade Raknang Sangma. Nambejok ada, indiba ia video mai dakeba gam·a, maiaba gam·sranga microphone namja gita. Last chibak nang·ni microphone tekija aganode gam·a dongjaha ada. Oe, ia re·anggipa video anga ia microphone ge·sako tekachim, ian moto vlogging-na ra·gipachim ia microphone. Indiba iara mijao ua helmet-o tekmiting somoio wire de·epakta dakaharo. Uni a·selo uara on·tisa mistake ong·kalaha ia microphone-ara. Uni a·selsa ia gam·a gita dakaha, angaba suk ong·jaha na·songna namgipa voice-ko, sound-ko upload ka·na man·janigimin. Indiba jeba ong·china anga da·o ge·sa bi·ataigenok gitalmo. Iade namjajok. Unigimin minggipin video-rangode gam·a dongjawa, sound dongjawa, namgipa quality gnanggipa video-ko na·songna ra·batai. Saljang Sangmani comment ka·gipako poraitna. Ia comment ge·gni donga, skanggipa ka·gipara. Baosa ada nang·ni songkode agangen ine tol·aiode. Ripeng, baju. Andakemina ia video-on, na·songni comment ka·gipa video-on changni chang angni songko agana. Knarikama, knarikjaenggenma, na·song video-ko skip ka·gija dreng dreng nibo. Unode na·song knagenmo. Anga aganama aganjama. Ia video-niko na·song name dake nichengbo. Indiba ia video-o anga angni songko aganja ong·ode, ia video-o comment ka·angtaibo, sing·ataibo, unode anga agantaigen. Na·song name nichengene. Da·o ian comment ge·sagipa Saljrang Sangmani. Acha ada nang·ni bike-ni damko ma·sina sikachim, aganbora ada. Dakemina agana gita man·aigen, neng·nikja na·songni ia comment-rangko ka·atanina mitela. Anga angni bike-kode, anga niketo 132 ga·akamo. Ina number plate aro register ka·ani kosakode batangaiaha 40 gita gapangahamo. 1,40,000 ong·aiaha. Ringrang Sangma comment ka·atskaha. Mitelbejok aganchakanina. Aro Dimsengni buriara mai mahari agantelbo. Demna mitela nang·ni comment ka·aninaba, aro na·simangni comment-na aganchakna gita anga mamung dakeba neng·nikja. Demna mingsa nang·ni comment ka·gipa donga, Dimsengni buria mai mahari agantelbo ingipa donga. Uni gimin, na·song Dimsengkode ma·sia, Dimsengara mai mahari, Sangma ma Marak ma. Bide A Sangma, Dimsengde, dakemina A Sangma ong·ani gimin bia an·tangna jorako sandiode, mai dakgipa jorako sandigen, kragipako sandigenba mo. Marak ong·jaoba Momin, ianikode sandigen, Sangmade ong·jawa. Dakemina ripengrang, na·songna aganskagen, Dimsengni burini mahariko na·song iano guess ka·skabo mo. Ian mingbri ong·gen. Sangmade Sangma, biade Sangma, Sangmakode mikchajawa, Sangmakode ra·jawa, indiba Momin donga, Marak donga, Sira, Areng. Ia mingbrioni mingsako na·song aganchakbo badia ong·gen. Ong·e answer ka·gipako anga minggipin comment poraianio na·simangko bimung mingatgen. Ong·agenma? Ian da·alde power bank-ba comment ka·atpaha. Q&A na video on·taibo ada. Q&A video-nade anga ian video upload ka·rikit on·aenga. Da·obatai na·song ia video-o comment ka·angbo, uan Q&A video-on ga·akaenga. Ia da·ororo angni video tarigipade. Jeko na·simang ia video-o comment ka·enga, anga ia gimikko na·songna Q&A video tariskaengamo. Uni gimin na·song ia video-oba comment ka·angna gualnabe, jekon ma·sina sikenga, jekon comment ka·na sikenga, na·simang grai grai comment ka·ang. A·chik Marak. Na·ara nomil mikchama, mikchakuja? What? What the fuck? Brother, aganatboda. Love from Jengjal. Mikcha gita nikaia mandeko niode. Aiao, comment-rang ga·sua aro ga·su batrurubengmo. Demina nang·ni comment-na aganchakna gita neng·nikjawa baju. Demina angade nibo angni mikkangko biade agana, angni mikkangkode nomil mikchana krajokna. Demina anga mamung gangma rongsaba dongja, mikkangnaba dongja. Chanchigenchimode na·song name dake chanchiode angade nomil mikchana kraja. Aro mande da·sioba comment-o porejok, gisik ka·sinana ade, gisik ka·sin nikana, gisik ka·sinani gimin ade nomilba mikchakujakon. Aro anga aioba sing·achim, babaoba sing·achim, anga nomil mikchabojokma ine. Nira. Minggipin comment, Garo Vlogs Rider. Ride ka·ako suk ong·e nika ada. Love from Kharkutta. Mitela nang·ni suk ong·e ga·sue nikani gimin. Anga ride ka·na gitade regular de man·jamo. Maina anga student saksa, aroba tangka paisao julum ong·kala, neng·nikkala. Salanti ride ka·na gitaba sikachim, indiba tangka paisani bidingon anga ride ka·na gita ni. Uni gimin da·o gita dakgipa video-rangkoba na·songna ra·bae, na·songna entertain ka·anirangko on·engamo. Na·simang iarangko nieba, na·simang kusi ong·soba aro ia video-rangba gital gital comment-rangko, gital gital kattarangko anga niksona kusi ong·enga, na·simang comment ka·atkuaibo. Son Sangma comment ka·atskaha, love from Dadenggre. Babani phone-o nang video-ko nienga angara. Ada phone tangara nosto ong·aha ada. Dakeming babani phone-o nienga. Mitela, nang·ni dakpile adjust ka·e, angni video-rangko nianina, aro nang·ni aini phone-oba nigibo. Aro nang·ni ambi phone donggenchimode, ambini phone-oba nibo, aro atchuni phone-oba nibo mo. Uni gimin, iade kal·a katasa ong·aia, nang·ni comment ka·anina mitela, aro nang·ni video-ko nianina mitela, gisik ka·tong gimikchi, aro dading songgimikkon mitelatenga, angni ka·tongoni. D Vlogs comment ka·chikaha. Nambeaha brother, angade support ka·aigen. Nang video-ko nina sika. Tip top ga·sunika. Video-ko salanti upload ka·aibo brother. Love from Ampati, full support. Basakoba grongna Tura re·angjoko. D Vlogs, nang·koba mitelataienga, nang·ni re·anggipa video-o comment ka·anina, ian nang·ni support ka·aniko angna da·o chu·gimik, nang·ni gisikni sikanirangko angna parakatenga, ia kattarangna nang·ko mitelbea, nang·ni support ka·anina, aro angni vlog ka·arangde, indite ga·sugipade ong·ja, namgipa video-rangde ong·ja, indiba na·a ga·su nikenga, na·a namnikenga, uni gimin nang·ko mitela, aro Ampati songjinma gimikkon anga mitelatenga, nang·ni saksani palo, nang·ni saksani comment ka·anina, sakantikon anga Ampatini pilak manderangkon anga mitela. Aro grongna gitaba man·aigen, na·a re·baode contact ka·aibo. Anga angni Instagram-ko ia screen-o on·atenga, na·sima ia screen-o on·gipako follow ka·atbo, iano golpona gita man·gen, ia Insta-o. J Momin Beats comment-ko ka·chikaha. Video vlogging-ode niksimaia, ambino chutio re·ango mikkitalo grongaignok. Brother ga·sugipasaro na·ara nikna siktelaia. Love you, brother GBU. Mitela changsatai brother nang·koba, uni gimin vlogging-rangode niksimaigen, maina video-ko nironggipa ong·genchimode. Cha, re·baibo mo, nang·ni chuti somoio jeoba angna contact ka·aibo, da·o agangimin gita na·song Insta-o contact ka·na gita man·gen, screen-o on·a jingjeng, na·song iako follow ka·e na·simang angna chat ka·emingna, ango contact ka·e angko grongna sikgenchimode mo. Mandede ga·suja, ade banggal dakaia mo, aro mandeba gisima. Hoho Isa Official comment ka·ata. Right nambeaha brother, su gong·chaka brother. Mitela, Hoho Isa Official nang·koba, indigimin anga mikkangchiba right video-ko ra·bataigen. Moto vlogging-ko mo, manede moto vlogging-ko na·songna ra·bataigen. Moto vlogging-ko na·simang niko nina sikbatani uina gita man·a, maina ia moto vlogging-rango anga views-rangba barikalanga. Indigimin next-oba moto vlogging ra·bagen, aro na·simang niksona gita man·a. Bon·kame comment, Salra DS. Nambejok brother, 40K coming soon, full support. Thank you. Ian bon·kamgipa comment aro bon·kamgipa aganchakani ong·gen. Uni gimin, ian bon·kamgipa ong·ani gimin anga namkale aganchakatna ne. Salrak DS, mitela nang·ni comment-na. Indigimin 40K ong·bana am·engaha. 40K subscribe ong·bana gita am·engaha. Da·o 37 ong·e dongenga, loading. 40K-ona loading ong·e dongenga, uni gimin. Na·simang namnikode, ta·rake gapatna sikgenchimode, dakchakna sikgenchimode, 40K ong·ako nikna sikgenchimode, da·on ta·rake na·song ia video-ko share ka·bo mo, namnikgenchimode, ta·rake angko ra·doatbo, aro mikkangchi una batgipa subscriber-rangko man·angna gita. Singani dongjaha mo? Dongjahoba. Dongja. Singani. Da·ode singanide dongjaha, na·songni comment-rangko bon·pile poraiataha. Ia video-de iasan ong·aigen, na·simang ia video-ko ianona kingking nigenchimode na·simang subscribe ka·bo. Jemangan gitalrang ong·a mo. Aro bell icon-ko sikdepe donbo, video-ko namnikgenchimode na·song like ka·bo, aro namnikjaoba like ka·bo. Like ka·bo. Namnikjaode dislike ka·ba. Oh, dislike. Namnikjaode dislike ka·bo. Uni gimin mo, na·simang ia like aro dislike minggnikode mingsakode dake donangbo mo. Oe. Uni gimin sakantikon bye bye. Bye bye.